Croes yn ôl fy ngwestai hyn o'r Dweud Pethe di'r awdur a'r academydd Jerry Hunter. O'n i'n sôn cyn yr egl, Jerry, am bod chi wedi dewis peidio gwreiddio'ch hunan yn Unol Daleithiau. Ond rhaid i fi ofyn eto, mae yna bethau mawr wedi digwydd fan'na. Trafodaethau anferth yn ddengwyd am rhyfel neu heddwch. A dwi ddim just yn gwestiwn Unol Daleithiau, oedd yn gwestiwn i'r byd ymddygiad Bush a'r gwahaniaeth rhwng George Bush a Barack Obama. Does na ddim rhan fach ohonoch chi sy'n meddwl mae hwnna'n bwysicach yn y pen draw na hyd yn oed dyfodol yr iaith Gymraeg? Wel, mae rhaid mi gyfadda mod i wedi colli'r cyfnod mwy o cyffroes yn hanes gwleidyddol America ers tro byd yn sicr dawn. Mae gennau bleidlais o hyd, felly ges i gyfle i bleidleisio dros Barack Obama, felly. A yna rhywfaint o waith ymgyrchu dros y we a bethau ar lefel fechan iawn, de. Ond dwi'n meddwl, mae pob peth yn rhan o'r un ymgyrch o ran y maes dwi'n gweithio o ran y iaith Gymraeg ac o ran hawliau ieithoedd lleiafrifol, de. Mae'n bwnc pwysig iawn yn America hefyd o ran ieithoedd brodorol ac ati, felly i raddau helaeth mae'r rhai o'r un cwestiynau dwi'n poeni amdano nhw yn gwestiynau pwysig yn America, de, neu bobl sy'n mynd yr afel nhw, lle. Ond mi allech chi wedi yn ymgyrchu yn erbyn, chi bod, yr elfen ryfelgar adweithiol yna yn yr Unol Daleithiau, wedyn mi allech chi fod yn helpu i weld ethol, dyn croenddi am y tro cyntaf. Dwi'm yn leidydd. Dyn ni gyd yn leidydd. Dwi'm yn leidydd. Dyn rhy benboeth o lawer, de, fel ti'n gwybod ei wedi dechrau siarad, dwi'n dweud pethau yn fflamechol ar ddim. Dwi'm yn leidydd, o ran hynny o ddawn neu ddiddordeb sydd gennau yn y byd yma yn i'w gwaith academaidd dysgu, de. Dwi'n athro ac yn addysgwr ac yn sgwennu, de. A hwyrach dwi'n ceisio arddal y doniau sydd gennau a mynd ar ôl yn y ddordeba mewn ffordd sydd gobeithio yn gynnau rhywfaint o ddeioni hefyd lle dwi'n byw lle, ond uwch na. Sy'n ni byth i gallu dilyn i rhyw yrfa yn gweithio llawn amser mewn byd felly, de. Mae'n anodd iawn. Fi eisiau gweithio am gyfnod byr dros y mudiad Greenpeace yn America, hel, casglu arian lle, de, ond hefyd o lot o bethau yn yr ardal lle ni'n byw o ran llygred yn Ohio ac adeiladu ffatrïoedd yn Dyffryn Ohio ac mi oedd brodorion ar y llynoedd mawr yn Ngogledd y Dalaith yn dioddo oherwydd lot o beth yn digwydd fyna lle. Felly eisiau gwneud hynny'n dipyn, ond i'n gweithio gymaint. Dwi'n mynd rhywun da i gael mewn sefyllfa fel achos dwi'n mynd gallu datblygu trafodaeth adeiladol efo'r gwleidyddion. Dwi'n tueddu mynd i Ben Caich a dechrau gweiddi yn colli'n hymar yn hawdd iawn. Felly na. Beth yw'r diddordeb academaidd mas ganddoch chi nawr yn iaith yr Undeb Cochion? Achos mae hwnna'n diddordeb gofrwd erbyn hyn, ynddi? Wel, dwi'n bod yn gwrs talwm, da. Pan ni'n wneud yng ngradd gynta yn y brifysgol yn Cincinnati, flynyddoedd lawr yn ôl, da. O'n i'n wneud tipyn o waith yn astudio diwylliant brodorion America, lle. Felly mae diddordeb gennau serioed, lle, da. Ond yn benodol rwan, yr hyn dych chi'n sôn amdano fo, da, prosiect ymchwil sy'n wneud a chwbl o genhadon Cymreig yn y 40 yn America, oedd yn gweithio yn byw ac yn gweithio ymhlith cenedl y Cherokee. Ac nath un ohonyn nhw, Evan Jones, aros yn am flynyddoedd lawer ac yn gwneud llawer o waith dros yr iaith honno, fel mae'n digwydd, yn rhedeg ysgolion Cherokee yr iaith o ran hyrwyddo'r iaith trwy gyfrwr ysgol ac yn rhedeg gwasg argraffu yn yr iaith honno. Ac felly dwi'n ceisio sgwennu llyfr rwan sy'n mynd ar afel y ffynonellau mewn tair iaith mewn gwirionedd, Saesneg a Gymraeg a'r Cherokee hefyd. Felly mae'n dipyn o her, mae'n waith cymharol, ond dwi'n mwynhau ailafol mewn diddordeb y gennau pan o'n i'n ifanc flynyddoedd lawr yn ôl. Felly mae'n hwyl, dweud y gwir. Mae'n drawiadol, achos chi'n sôn am un enghraifft fan'na, ond os ych chi'n edrych ar gyfraniad y Cymru at yr Unol Daleithiau, chi'n bod, cyn arlywyddion, rhai o sylfaenwyr y banciau mwyach, chi'n bod, asgwn cefn cyfalafiaeth ar holl gyfundrefn. Mae yna gysylltiadau cryf, ofnadw a Chymru yn union. Ond unwaith eto, mae'n un o'r pethau yna lle ni ddim hanner mor ymwybodol falle fel Cymru o'r cyfraniad i ni wedi wneud a fyse gwyddelod er enghraifft o'r cyfraniad Unol Daleithiau. Mae'r Cymru yn America bellach, di fynd yn weddol anweladwy, lle, da. Di llawer iawn o Americanwyr ddim yn gwybod, di'r rhan fwyaf o'r Americanwyr ddim yn gwybod am hanes Cymru yn America, da. Ond yn benod, dwi'n meddwl, oherwydd yr iaith Gymraeg, da. Cyfnod pan oedd y Gymru Americanaidd honno yn ei hanterth, mi oedd bron pawb yn siarad Cymraeg, da. Rhai o'n nhw'n uniaith Gymraeg yn America, neu o le yn ddwyieithog, lle, da. Ac yr iaith Gymraeg oedd ffon fesur Cymreigtod yn y cyfnod hwnnw, da. Ar y llaw arall, mae y Gwyddelod yn cysylltu hunain ar eglwys Gatholig a cymdeithasau sifil o wahanol fatha. Ond unwaith ddadfiliodd yr iaith Gymraeg yn America, mi oedd y Cymru yn America yn colli'r hyn oedd yn
gwneud nhw'n wahanol mewn ffordd da. Felly maen nhw'n mynd yn fwy anweladwy ers hynny, dwi'n credu. Achos oedd yna lot mwy o Gymreigdod yn yr Unol Daleithiau nag oedd enghraifft ym Mhatagonia. Oedd, adeg pan oedd yna rhyw 15 o gapeli Cymraeg ym Mhatagonia, oedd yna 300 o gapeli Cymraeg yn yr Unol Daleithiau da. Felly oedd yna raddfa anferthol o weithgaredda cyfrwng Cymraeg, gwas Gymraeg America yn ddiwiog iawn. Os ydych chi'n mynd yn ôl i oes Victoria da, ganol yr hen ganrif ddwytha, mi oedd yna bapur wisnosol uniaith Gymraeg, y drych. Roedd yna rhyw 3 mis olyn swmpus uniaith Gymraeg i gyd yn cael ei goeddi yn America, a llwyth o rhyw fan goeddiadau eraill a llyfrau, llwyth o bethau fel yna. Mi gyhoeddwyd y llyfr Cymraeg cynta yn America yn ôl, tua 1730 da, felly mae'n hanes hir o gyhoeddi yn Gymraeg yn America, a mae hanes sydd wedi cael ei anwybyddu raddau helaeth. Ac wrth gwrs, pan dwi'n sôn am hyn i gyd, mae pobl yn teddu cwyno am y brain drain, os tyciwch chi, da ffaith bod gymaint o Gymru galluog wedi mynd draw i wlad arall, a bod ei disgynyddion wedi cymhathu yn y pen draw, da. A mae hynny'n sicr, da. Dyna fo, mae'n hanes sydd wedi digwyddodd, ond y ffaith amdani yw, mae yna lwyth o bethau yna, mae'r bobl mae gyd wedi gadael olion llenyddol, olion sgrifenedig a ffrintiedig i ni, felly dyn ni'n gallu ymglwad yr holl adnodda diwylliannol Cymraeg yna, da, ac dysgu rhywbeth o'r profiadau yna, lle. Felly dwi'n ffind o'n faes eitha cyffroes yn hynny o beth. Chi'n credu bod y bobl na ddim gadael, sef rhan fwyaf o'n ni, rhan fwyaf Gymru, bod yna ddiffyg menter yn ogystal â diffyg hunan hyder? Weithiau, da, ond ydych chi'n sôn hefyd, mae amgylchiadau economaidd llwm iawn, da. Os ydych chi'n sôn am Gymru'r ganrif ddwytha, dechrau ganrif ddwytha, da, a'r rhan fwyaf bobl yn, ydych chi'n gwybod, yn yr ardaloedd, misydd glo neu chwareli, pobl ffermwyr tlawd iawn, yn anodd iawn i mae'n menter yn rhywbeth, ydych chi'n rhywfaint o adnodda yn gefn i chi cyn mentro, mynd yn entrepreneur, dwi'n meddwl, da. Oes na elfen fach yn Jerry Hunter sydd yn gyfforddus yng Nghymru achos bod ni'n parchu dysgedigaeth ac academiaeth a athroniaeth lot mwy neu gyn ni'n parchu llwyddiant economaidd a gerianog yn y blaen. Yr cliché yn America yw, in the game of life, money is how we keep the score. A bod y diwylliant yna falle'n atgas i chi gymharu diwylliant. Yn sicr, da. Yn sicr, sy'n ei ddweud. Hynny mae diwylliant y dysg a hawliau dynol yn bwysig cychel lawer na chyfoeth, yndi, yn sicr. Ych nofel chi, Jerry, bych chi'n amlwg fel rhan fwyaf yn ni'n gweld yr elfennau atgas am ryfel, ond mae yna hefyd lot i chi yn pori ynddo fe sydd yn dangos yr elfennau sydd yn dod allan yn y natur ddynol yn ystod rhyfel, yr arwyddiaeth, y frawdoliaeth, yr hunan aberth ac yn y blaen. Mae yna edmygedd mawr yna, rai o'r gwerthoedd yna, dath allan mewn cyfnod di iawn. Ia, mae'r arf o byd yn gyfnod pwysig o ran hanes Cymru, o ran hunaniaeth Gymreig, yn sôn gyna am brydeindod ac effaith prydeindod ar Gymreigtod, ond wrth gwrs mi oedd pobl yn tynnu ynghyd ym Mhrydain am resymau eitha da, wrth gwffio'n erbyn Natsiaeth ac yn y blaen, da, ac yn dod ar gorau allan o rai bobl, ond wedyn mae'r rhyfel y hun yn beth mor erchill, da. Ond o'n i'n meddwl wrth sgwennu nofel i radda am ymhrofiad personol yn tyfu fyny adeg rhyfel Vietnam, oedd yn rhyfel pur wahanol o rhan y derbyniad gartre ac a mateb rhan fwy o'r bobl erbyn diwedd yr rhyfel da. A'r hogia ifanc, hyn a fi, ond ddynion ifanc oedd yn mynd yr rhyfel ac yn dod nôl a rwysyd ar goll ar ôl i'r rhyfel chwalu bywydau mewn sawl ffordd. Felly yn glywed o hynna ni mewn ffordd. Chi ddim yn un o'r dynion yna, achos mae yna rai yn cenedlaeth ni falle chydig yn hun sydd yn deimlo rywsut bod nhw ddim gymaint o ddynion, achos bod ni ddim wedi bod trwy beth ath yr cenedlaethau yn blaen i drwyddo fe, bod pan mor erchill oedd bod rywsut wedi gwneud nhw'n ddynion mwy rywsut, yn bobl fwy, yn bobl well falle ar ryw lefel. Wel, rhyw wireb yn America ers talwm am bod rhaid i unrhyw yn geisydd ar lywyddol fod yn gyn filwr, da, ddech chi weld adeg John Kerry a George Bush a pawb yn dadla. Fedra dwi'n gwybod fi hyn, da, mae hwyrach bod diwylliant poblogaidd a ffilmio Hollywood yn gorfodi math yno deimlad ar rhywun weithiau, da, ond dwi'n rhaid i teimlo hynna fy hun. Pa mor bwysig oedd eich chi ennill y wobr priflenor eleni? A beth oedd yn olygu chi? Wel, oedd yn wych, mae'r Steddfod yn ffenomen anhygol, unigrw, does dim byd tebyg yr Steddfod trwy byd i gyd am hwn i, felly oedd yn wych bod yng nghanol yr holl beth. Ond
bod yn onest yn rhwng dau feddwl ynglyn â cystadlu. Mae cystadlu yn gysyniad rhyfedd i fi o ran dwi'n sgwennu er mwyn sgwennu achos dwi'n mwynhau. Mae sgwennu er mwyn cystadlu yn beth bach yn rhyfedd, ond dyna fo, dwi'n falch iawn bod i wedi wneud o wrth reswm erbyn hyn. Oedd e'n help neu oedd angen o gwbl i deimlo bod chi'n perthyn, bod chi wedi ennill lle? Wel, oedd e'n help yn yr ystyr mod i wedi gyhoeddi nifer o lyfrau academaidd, da. Ac dwi wastad wedi sgwennu ffuglen, sgwennu'n greadigol, just i fi fy hun, o rhywbeth i fwynhau, ymlacio, ganol nos ar ôl gorffen gwaith, i weindio lawr am mwynhau. A dwi'n edrych blynyddoedd ers pan i'n blentyn, ond dwi'n wedi gyhoeddi, llawer o ddim, wel, ar y nes i gyhoeddi nofel i blant yn gynharach eleni, lly da. Ond dwi'n wedi gyhoeddi llawer o ddim byd o ran ffuglen, felly yn hynny o beth, mi oedd cystadlu'n gyfle i gael y cyfallan yn yr awr agored fel petai, mewn ffordd hynod gyhoeddus, wrth gwrs, felly dyna fo mae rhaid digwydd wan, felly fedrem troi yn ôl mae'r benod honno wedi dechrau dyna fo, de, felly yn hynny o beth o beth da i gamu dros y trothwy yna a dechrau mynd â ffuglen i'r byd gyhoeddus yna, de. Jerry, yntym wedi bod yn bleser pur. Diolch yn fawr am ymuno ni, a dyna ni am heno ac am y gyfres yma o sgyrsiau am y tro. Mi fydd Dweud Pethe nôl ar ddiwedd y flwyddyn gyda'r rhagor o drafodaethau yng nghwmni Rhun ap Iorwerth. Ond gen i am y tro, hwyl fawr.